Buenas tardes, familia, ¿cómo nos encontramos? Estamos por aquí en las calles buscando arbolitos. Como pueden ver, por acá nos encontramos con estos que ya están un poquito marchitos. Son como 4 árboles saliendo a la orilla de la carretera. Vamos a llevárnoslos. Por allí también vi unos de guayaba. También voy a ir por ellos. Esos son de estos mismos árboles. ¿Cómo los ven? De estos mismos. Como hay muchos por el sector, me imagino que por eso nacen acá en el suelo. Mire. Listo, aquí como pueden ver ya rescaté varios que habían acá en la carretera. Son aproximadamente como 8. Hay unos que ya están muy marchitos. Vamos a ver si se pueden salvar. Miren, por aquí al lado de este árbol, como pueden ver, un arbolísimo. Hay más arbolitos de estos mismos al lado de la basura. Pues mucha falta de conciencia con la gente, tirando la basura en cualquier lugar. Entonces vamos a proceder por estos dos también. Nos vamos a llevar ya aquí está el otro, y todos son de este mismo árbol. Vea la sombra que da este árbol. Listo, familia, esto es todo por hoy. Como aproximadamente 15 arbolitos de esta misma especie. Me los voy a llevar, vamos a rescatarlos y para trasplantarlos en algún parque, alguna calle que lo necesite. Este es el oxígeno del futuro. Feliz día.